Karbi Anglong along PHE asaikam amo kevangve. Tovar inghan ke-ongpik ajok Rongchek arat atum kacheleng kesung. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tet asatlang pedopon serak nangji pusi hamphang asong kehang. Kardom. KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. 2019 aningkan Assam along tet asatlang kepadopon ahut Karbi Anglong along penta bang 500 atum tet asatlang kechepa-undun atum angbong pen Lower Primary lapen Upper Primary along bang 97 a-Karbi atum tet asatlang along chepa-undun rintilo. Bonta Karbi Anglong arlo voreng anghoi kepaplengponji along Language 1 along Karbi alam pen satlang ketokdun ke-undun atum aphansi ardi pipon nangji. Athe Language 1 along Karbi alam pen tet ke-undun atum aphan Karbi Anglong District pen angtan ke voreng anghoi kepaplengji aphan avarsai ave. Lasi Karbi Anglong arlo Lower Primary lapen Upper Primary along Karbi alam pen tet asatlang ke-undun atum aphansi voreng anghoi along paplengponvek nangji. Itum akehai Tuliram Ronghang aphan itum sodak pen pachiniponlo, prapjin pen nangtum Karbi Anglong Autonomous Council along tet conduct pon nangpo, lapen ke prapjin pen ladak Lower Primary lapen Upper Primary along ko-ansi vacant post kedo ma advertisement pisi dak Karbi language ke-en atum si dak jokpon nangji pusi nangtum aphan pini labangso pherangke amei pen pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi tet asatlang prapjin pen padopon serak nangji pusi Karbi Student Association, Hill Progressive Youth Association, Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atum pen pherangke amei along tet asatlang aputhak kehangpon pado pusi pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Number 1 abangke tet conduct nangpo, lapen number 2 abangke tet conduct det aphi prapjin pen penang angbong amatsi ladak ko-an ma Karbi Anglong arlo vacancy kedo peklangsi advertisement pinangpo, lapen halabangso advertisement along abangke Karbi language ke-en atum aphansi preference pivek nangji. Atheke bang kengsang atum ta bang mena mena district along ke komatsi Assamese subject ke-en ma, komatsi Barak Valley along Bengali subject ke-en ma, ba BTAD along komatsi Boro ke-en ma, halatum aphansi preference si pichot apotsi Karbi atum ta akhai CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, dak higher education EM punon, dak primary education EM punon, mena alam ke aphan kaike sam, mena alam aphan kaike tame kechepangchu aphan ingtang ko along pen ningjever. Jongsi nangtum Karbi akhai aphan chinghon binong, Karbi alam aphan chinghon binong pulotangte non advertisement kepaklangji along abangke Karbi language komatsi MIL ladak language 1 along ke-en ma Karbi atum an aphan abangsi ladak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke anghoi isu voreng avarsai along abangke latum aphansi pinangji pusi nelitum pherangke amei along pini pen jaipon. Socheng constituency keparlo Hamren pen Rongchek kacheleng kilometer 25 ajak keding PWD atovar non malom akele arve kejang ajok havar arat atum kacheleng kesung abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Bangso arjan lake Munjuli atovar kokthom pen Rongchek kacheleng atovar malom henlo. Ningkan 20 sose bangso atovar kaselam phrui kavedet ajok nonke tovar soding ta inghan le langle te lang athai aveset anlo. Corona keso abur ajoine chiklo jon pho bak dotang rui rui pen ephong ahithi ta ingninedet. Laso ajok Rongchek don 100 ra don 18 arat atum Hamren ansi Jopadap Ingti Manthu pen danglok Sanghan aphan ta vang nangkoklo. Anparta Langtui, Langteng, Langpampi lapen Umdap hehe arong arat atum anta bangso atovar pensi Hamren ahithi an kedunji aphan vang nanglo. Akele atovar keheno parpik ajok motor gari lapen kacheleng kalisi keng pen anta kedam kevang siksakpik anlo pusi haladak arat atum pherangke aphan nangpachinidun. Kachinidun ateng ke bangso atovar kaselamji aphan kesik kedang asai pedotanglo. Bonta ningkan 20 sose ajak keding setame kachonghong lok pen non anta thangnat arje kachelar avedet ajok bangso atovar selamji puke ning kebi dokoklo pusi Hamren arat atum pen kaningri alamthe chepaklangpon. 2017 aningkan Aru niphai 7 arni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pen ajok West Karbi Anglong along aphan panongsi Hamren along B.Ed College kekimponji aphan Vothatlangso along along-e somponlo. Laso atengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kesik kedang asai sitame chengponphitlo. Adim aklong aphan Hamren Harlong Jove sar bang 90 chingvaidutsi Rongpi arong asarthe penta bangso college kim kerangji aphan aning arong pensi dorplup alongle chipidunlo. Kachinidun ateng ke B.Ed College aphan longle allotment asai klem-etlo lapen college ahem kekimji kedam kevang aphan anta tovar selam ponlo. La-an sai chengdet aphi non Dongkamukam alongsi B.Ed College kekim kerangji aphan CEM Tuliram Ronghang pen adim aklong along kelang dam pura birta alo along ketheklong pen ke Hamren arat atum ta manghu pronglo lapen chetherak chijinso meme ativilo pusi rat atum pen aning aklong alam pherangke angno chepaklang pon. Tum Hamren arat ningduk chepaklang. Je B.Ed College dak pen kepondet pu alam si nelitum karjulong, lasi ahokpet pulote laso alam la lam klar abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum nelitum aphan labangso alam abang birta nangchepi nangji, lam lar abang nangchepi nangji, jongsi ahok pulote nelitum aphan nangthanvek nangji labang ke. Lasi nelitum dak pini harlongjue neli methang rong gaonbura Terang gaonbura amatsi neli kipulo. Lasi anuttin abangphu aphan sitame harlongjue arat lapen Hamren arat sitame labangso kachesong along nangkedodunpet lapen ning isivet kedo nangji aphansi neli anuttin aphan choningri pon lapen kevangji arni pusitame nangthan pon thu nangji, laso alam abang ke klardak pen prapjin pen nangthan pon nangji. Theklong 27 arni laso birta pachetak mate abirta along thekdun longlo, lasi akaprek adim keterek thuji labangso ketheklong pen nelitum ning kipung asonlo, ning ke-oi asonlo. Lasi pini abang ke nelitum ladak birta pachetak athengno nelitum kethe keding atum aphan, CEM sir aphan, lapen ke MLA sir aphan, MP sir aphan, mate Karbi Anglong, Team Karbi Anglong keja atum aphan nelitum choningri. Hamren arongsopi aphan sunglor pen kapanongtang ahormu ke nahok ta puthot terek thutheret nangji pura pini Hamren Waisong College along ongdung hamphang asong atum chingrumsi chingki chingvai padopon. Prekjam Hamren arongsopi along kedo hamphang asong lapen political party atum sitame chetodunsi bangso aputhak ajat pen sitame chekroidun thekthe pusi lamrai dengpon pado. Longle ta hut-etlo, bai-etlo, tovar kadokave klem-etlo. Laso aphi non pini arni abang ke kaprek abirta kelongthu. Laso abang si nelitum jasemet ke theraklo, lapen ning oilo, lapen jongsi la headquarter along nangkele nangji ahormu, dak kedo nangji ahormu, district headquarter along aphan kapanongtang ahormu, jongsi along kaprek ponthu bomji pulote mo ladak district ahempi, ladak district headquarter along nangkeleji a non aphi nangkele bomji ta dopiklang, hala lon do jot jot ahormu ta do-oji, hala songbong ta roi pon bom alang ma pu ta nelitum matha nangkoklo. Lasi jongsi lason ahok ahak laso ahormu si, laso B.Ed College Hamren aphan apanongtang ahormu jongsi along kaprek, Hamren pen along kaprek aterek ponthu alang pulo tangte labang ke laso alam abang puthot chemathathu asonte, kachemathathuji aphansi Karbi Anglong man kedo CEM kehai aphan, lapen MP kehai aphan, lapen lason thakthak si akethe keding atum an aphan sita choningrilo. Lasi hamphang asong kedo-an pen CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi pinpru alo kepajir damji aphan chesik chedangpon. Ajat pen sitame CEM ta aning chelarthu pen Hamren aphan kapanongtang asong ke along kaprek terek thuthedetji aphansi song do-an pen choningri padopon. Abirta pherangke Hundur Kro pen birta nangpale. Non malomso apor aphan birta mungton pon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong PHE asaikam asai ke-oi angthek keklang, tangte konat ahavarsi lapuson angthek keklanglo, lang-ik sinang. Bokolia Municipal Board angkang arlo kedo PHE asaikam apor ateng pen pangthir vervedet ajok nonke lang atep along pen aketer, ake-er akenem thu alangsi nanglorong. Bangso ariso arideng kedo alang bong hini along lang-iktha. Kangthir-et alang rat aphan kepajun amen pen Karbi Anglong PHE asaikam atum kopisi kepajun bom ma matha-ik sinang. Bangso aputhak saikam along akehoi atum aphan aphong aphong pachini ponlo bonta thangnat ta ardi piponpedetlo pusi pherangke Gautam Chandra pen birta nangpale. একদম ঘোলা পানী তেওঁলোকে বহুত দিনৰ পৰা তেওঁলোকে খাই আহিছে, আমি তেওঁক অৱগত কৰাইছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে সেই PHE অফিচটো যে তেওঁলোকৰ যিটো একশ্যন প্লেন, সেইটো বছৰত তেওঁলোকৰ একশ্যন প্লেনত বিভিন্ন লাখ লাখ কোটি কোটি টকা তেওঁলোকৰ তাত আহি থাকে। তাৰ স্বত্বেও তেওঁলোকৰ যোনটো তেওঁলোকে এই ৱাছ কৰি যোনটো ফিল্টাৰসমূহ যোনখিনি বনাব লাগে, তেওঁলোকে কিয় এইখিনি ক্ষেত্ৰৰ পৰা দূৰত্ব আছে? ইয়াত আমাৰ সন্দেহ হ'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিব পাৰিছোঁ যে ইয়াত এটা দুৰ্নীতি হৈছে বুলি আমি সন্দেহ কৰিব বিচাৰোঁ। আৰু সেই কথাটো আমি অৱগত কৰাব বিচাৰোঁ আমাৰ আপোনালোকৰ যোগেদি অট'নমাছ কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক আমি অৱগত কৰাওঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ PHEৰ পানী এনেকুৱাই নেকি? বিভিন্ন অঞ্চলত যে খোৱাৰ পানীৰ ক্ষেত্ৰত যোনটো লিহামি কৰি যোনটো ৰাইজক যোনটো ঘোলা পানী খুৱাই আছে, সেইটো আটাইতকৈ দুখ লগা বিষয়। তেওঁলোকে যোনখিনি প্ৰতিশ্ৰুতি দি থাকে, যদি সাহস আছে যে তেওঁলোকে সেই কাৰ্বি আংলঙৰ PHE ডিপাৰ্টমেণ্টৰ একশ্যন প্লেনত কি কি খৰচ কৰিছে, কিমানটা কাৰ্বি আংলঙত ফিল্টাৰ বনালে দুই এবছৰত, সেইবিলাক ৰাজহুৱা হ'ব লাগে। সেই আমি এটাই দাবী উত্থাপন কৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলক ভেটি PHE ডিপাৰ্টমেণ্টক অতি সোনকালে তদন্ত কৰাব লাগে। তদন্ত আমি সেইটো কাৰণে দাবী কৰোঁ, ৰাইজৰ যোনটো খোৱা পানী, তেওঁলোকে যোনটো পইচা আদায় দি থাকে, সেইটো টাউন আণ্ডাৰত তেওঁলোকে পানী যোনটো আদায়, টাউন কমিটি বিভিন্ন ধৰণৰ চৰকাৰী আঁচনিৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে পইচা দি থাকে, কিন্তু সেইটো ক্ষেত্ৰত দি থকাৰ পিছতো কিহৰ কাৰণে তেনেকুৱা ঘোলা পানী খুৱাই আছে, সেইটো এটা তদন্ত হ'ব লাগে, আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ উচুকাৰ তৰফৰ পৰা। Jakhong niphai 28 arni arvi akele kethe parpik ajok ok kejok alangteng hini alang langponphin ajok 18,000 alang a-ok kanahokdetlo pusi langteng ahemphu Longsing Teron pen pachini. Arnivang lang a-ok ador keso lapen lang a-ok kenam kachihung langdamsi ajahak chiki misi amonit lang a-ok kapangreng lapen kejor ahithi anat kengkam chejordunbomlo. Ningkan hini kethom angbong ok kapangrengji aphan langteng kaselam lapen ok aso kejok chihung-o asonsi thekponlong. Lang a-ok kejok ale kedo theklongsi Taralangso amekar Longsing Teron alangli Langmili along langteng selamsi pini Ro, Mirga, Bahu heihui a-ok aso joklo. Alangli amethang alangteng along 18,000 lang ok aso joksi ok anam kelongji aphan aning chethelo. Bonta Jakhong niphai 28 arni akele arve kejang ajok langteng ingtenphinsi 18,000 alang a-ok nahokdetlo pusi Longsing Teron ningri lapen lang keteng lapen ok aso kejok thuji aphan kerap nangpi nangji pusi lang a-ok kapangreng asaikam aphan kerap chohang. Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.